Hali hazır Kurdî verva kerdana devleta Tirkiye, İran, Suriye û Iraq'te hinazî fek mücadelê xwe vera nedaye yani. Têkoşînê înan berdewam kir. Hali hazır ki merdem ewiyan û tira dünya de hete muhatabî ra hete müttefikî ra yani gele merdem na mesela miyanê neynûk de jî bi ısrar bine ey xêz bike rovajo hete müttefikî û ittifaqî ra Kurdî bîye yew aktör. Badê beno ki badê çar sê panc sê seran yani. Yani wextê Yavuz Sultan Selimî ra hetanî eka raşt Kurdî enka bî aktörê ku sereke. Helbette miyanê Erdanê Osmaniyan de zî mavaj şerê dinya ê yewin de zî Kurd aktör bî labelê aktörê ku peyê mavaj Tirkan de şiyene ma gere ena raştî zî qebûl bikerî labelê enka en rojî de raşt aktörê xwe ye